Hello guys, aji bi aishe, to aji tu Mother's Day la nam pra aishe, to aji tu Mother's Day la nam pra etu khabole ase. To last tak sai dibi, aro kunba moi la channel te ama khan thakishe koile, Happy Mother's Day, love you so much. Aro moi aji khabole la tu etu gahori mangso ase, aro etu lau ase, aro etu spring onion na chutney banaishe, aro etu papar ase de, etu bi halibole ase de papar. Yate hali dibo de. Enika khabole ase, etu moi pray kuri lobo. Etu ama la special day ase, aro etu mota pra banai dishe, etu khabole ase de, etu akhuni te banai dishe de. Chalo, start. Aibi. First bite. Tel ase de. Aji tu weather bi eman bhal, eman thanda ase, hawa bishi ase. Pani bi khabo. Local ase ta ghor te bi. Murgi bi bhuk lagise. Guys, aru bi next time ahibo. Aji tu hobo. Bye bye.